Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, baqmaf baqmur-aer gar gm-awr, gar yawhuiq mr-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha taef-aer maqngeur-eu baqmaf gar gm-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu tsaq mae. Maqngeur nar, aqjox-aer tiq ghaq taef-aer 1000 ghaq-anr taejae nya-awr, nyiq ghaq taef-aer 10000 ghaq-anr taejae nya-eu ta. Dawqmaeq yawhuiq 32 yawnyir 30, yawhuiq 32 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf ghoeduq logur pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr maqbyaer dzaeni hawlaw nmr-aq, aqcawq tsawrhaq tiq ghaq taef-aer yawfmaf 1000 ghaq-anr tae-awr, aqcawq tsawrhaq nyiq ghaq oe-euq 10000 ghaq-anr ghaqler nmr lor laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 133 yawnyir 1, 133 yawnyir 1-anr hawsher. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taq-awr daef-eu jeq, arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaf bafmur gar gm-awr gar mr-eu guiqlanq mae. Sharnoeq sharsawr nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq gar mr-eu yawqha taef-aer maqmr-a. Aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf pyawq aqyawf, aqyawf mur aqyawf, aqyawfmaf aqyawf naeq-aer gm-awr mr-eu mae. Yawqhar yawqha mr-awr yurgawf laf-eu-aq, dawvlanq-eu jeq pyeuf-eu khawf, tiqkawv lof-aer gar gm-awr mr nar, bymr dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, aqcawq heulof-aer tser mr hawluf-eu mae. Manq tiq mawr 3000 kilo gheu coer nar, nyiq mawr-aer gar gm-awr gheu ngae, 23000 kilo gheu coer nga laer povmawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 18 yawnyir 20, yawhuiq 18 yawnyir 20-anr hawsher. Daqbir hawr-eu Yawrnavsaq cawq gm-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Daqbir hawr-eu Yawrnavsaq cawq cawq gm-euq gar hawngae, ghawqmya jeq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq mawrlar-eu mae. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, Yawrnavsaq sanqpaq geufni aqyawf-euq aqda nuirmanq bifmawf khawf, Yawrnavsaq yawqha-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, Daqbir geuf nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq muiqdzaeq nga laer hawmawr-awr, nuimuiq muiq-awr nuijer jer-eu lafkhoer, Daqbir-anr nuirmanq bi yani cawba-eu mae. Yawrnavsaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq heulof-aer ghae-eu mae. Tiqjeq-aq, aqyawfmaf aqmyanluf cawba-eu laer laeqhmq dan taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf-anr yawqjawr navluf ghoe nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf shirgar maqguv ni cawba peuq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf sarjax jaq-eu lof-aer mrbyan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq jeq lafkhoer yawbae jeq-aq, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr 4, yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr 4 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf aqmyanluf cawba-eu laeqhmq dan taq-euq mae. Daqbir laqmanr ganqkaq lafkhoer jav-eu nav-ir yawf pu-anr nae caevdov-awr, Yawrnavsaq jawrgar le-awr nae, ngar aqjeq mrbanq taq-euq jav ta. Aqjeq-euq iqbax anr ta. Nawqda ngaq-anr saefmawf paq-aer, ngaq nae aqyawf-euq khoertav mrlaeq taq-euq aqjeq jav ta laer narhaq-euq mae. Yawrnavsaq aer-eu, Miqyaer nawq-anr shigar maqbi keuv-ar. Ngaq da-aq, huiq-eu gar maqaer, nyir-eu gar maqaer, aqyawf kharmr-eu laer ghae-eu jeq dawqtawvluf ngaq-anr aernaeq laf mae. Garkawv heu khmq khawf, aqyawf ngaq-anr maqaer naeqlaf ni-aq, maqyaf taq-ar laer aernaeq-eu mae. Daqbir aer-eu, Nawr aer-eu lof-aer maqngeur-eu paq, nawr ngaq-anr arnavni ghoer-eu nawqda siqduq-eu mirnae, nawr noeqshaq gar guv-awr aqyawf mr-eu laer ghae-eu garkawv nawq-anr maqbi siqni mr-eu laer aqyawf noeqcaev taq taef-a. Ngar yashir-eu gharduq kuirtof tiqtof tsaq-eu taef mir-a laer daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngar nawq-anr aer-eu ma laer aer gar, Yawrnavsaq Daqbir-anr ngar nawq-anr khar loq-eu jeq mrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Yawrnavsaq Daqbir-anr aqjeq keuvle khawf cawba naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teulof-aer durni, sheuqghae-eu deuq-or, Yawrnavsaq Daqbir-anr cawba naeq ma laer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer durni, nawr aqsurghaq-anr cawba naeq-eu gharduq laeqhmq taq le. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawfmaf-anr yawqjawr navluf ghoenya-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 20 yawnyir 5 khawr 17, yawhuiq 20 yawnyir 5 khawr-eu 17 lafkhoer hawsher. Daqbir aer-eu, Nishawq nan-aq, lavshuif lan-eu bawq-iq ghae-eu arnan pyeuf-awr, sanqpaq naeq-aer ngar yadzaq yadawr taf paq-aer jav-eu mae. Aerkhawf, nawr nuima tsaq nar, sarpaeq uqcif keuvni ngar daeqgaq-anr caev yaf-awr jawr-ir ma. Dzaqtaf dawrtaf-eu hawqjir-anr ngar hawqjawq maqjawq luf nga laer nawqda hawsiq nar, Ngaq-euq arjeuq tiqjeuq jeuq lanni tiqkhof tiqpov yalawr yasaer-eu aryamq tsaqlar-euq mirnae, nawq-anr shar-awr taeqlaw bawlaw-aer Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghof-ir mae laer aernaeq-awq. Tiqjeq-iq maqngeur-ar laer aqyawf aernar, ngar yabuq yalawr-ir taef-a. Aerkhawf, aqyawf khoerlof-aer maqaer ni nuima paerlar-euq gar nawr yamawr nar, ngaq-anr yawdaef-aer maqtaq laer aqyawf noeqcaev taq-awr jawr-eu nga laer nawr siqnya-awq. Nawq nae ngaq naeq-aer dzaqtaq-euq muiq-eu shawr-eu sarjax-anr nawr yif-eu lafkhoer, ngaq-anr khoerlof-aer tiqpov cawba naeqlaf-awq. Aerkhawf, ngar iqbax anr-eu ngeur nar, nawr ngaq-anr saef-awq. Nawqda nae ngaq-anr bisaef-eu gharduq, nawr ngaq-anr sheuqghae sheuqghae-aer jawr-eu maqloq-ar. Yornavshaq aer-eu, Nawr teulof-aer aq jov-aer noeqhmq-eu nya. Nawq-anr yawdaef-aer maqtaq laer ngaq da nae aqdir aqmar noeqcaev taq-eu nga laer ngar yasiq duq nar, ngar nawq-anr maqaer gaq le ni jawr taeq coer taef-a lor. Daqbir aer-eu, Nawqda nawq-anr nuima paer-eu dawq ngaeq nar, aqyawf khoerlof-aer ngaeq-eu garkawv ngaq-anr aqsurghaq aer gaq le nmr laer Daqbir aer-eu mae. Khoerngae, Yornavshaq Daqbir-anr arnyaf daega-anr irkar-eu laer cawq-awr daega paw irghae-euq mae. Yornavshaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, arnyaf-euq yawkaq-anr tsawrkaq geufluf-ur. Nishawq hawr-eu sarpaeq nan lafkhoer ngar ngaq da-anr narhaq ma. Aqyawf nawq-euq khoertav nuima taq-euq yawmuiq nar, garkawv khoer ngar nawr jawrgar bigaq keuvle ma. Nawq-anr yawdaef-aer maqtaq laer aqyawf noeqtaq-eu ngar yasiq ngae, ngar nawq-anr maqaer gaq le-aer, ngar nawq-anr maqsheuq buq naeq ni jawr nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr saefluf-ur. Ngaq da naeq-aer Sanqpaq Miqyaer jawr-eu lof-aer nawq naeq-aer khawf jawrluf-ur. Ngar maqshir-aer yadaef nar, nawq nae dzaqtaq-euq muiq-eu shawr-eu sarjax-anr nawr maqbyaer ni ngaq-anr sarjax if-awq. Aerkhawf, ngar yashir lawq nar, nawr ngaq-euq nymrjir-anr maqshir tiqyir sarjax if-awq. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer lavluf lavsher naeq jir ngae, arnyaf yawkaq dzaqtaq-euq sarjax heu-anr maqpov maqpar larni yifluf-ur. Nawr sarjax heu hmq-anr maqyif nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr khaeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yornavshaq aqyawf-anr Daqbir ghawqshaq gaqni sarjax parbi dzaq pov mae. Aqjeq mirnae aernar, Yornavshaq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer Daqbir-anr gaq-eu mae. Sarjax dzaqtaq-euq aqjeq keuvle khawf maqpar larni yif-eu mae. Teugar durni, aqcawq nawq-anr sarjax yif-eu tsawrhaq mae laer jancoer mae laq. Smr jeq tiqjeq, aqyawfmaf shirgar maqguv ni cawba peuq-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 20 yawnyir 18 hawr-eu 33, yawhuiq 20 yawnyir 18 hawr-eu 33-anr keuvni haw. Yornavshaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Nishawq nan-aq, lavshuif lan-eu bawq-iq ghae-eu arnan pyeuf-eu mirnae, hawqjawq jawqler ngae, nawq-euq nuirduq yawf ngaef-aer jav nar, nawr maqjawq nga laer siqnya shaw-iq taef-a. Sarpaeq ngae nan par keuvlar nar, nawr maqjawq-eu par siqduq dzaeqlar taef-a. Khoermirnae, jeular ngae pov nawq nae caev yaf-euq tur-anr ir-awr, khoergar jav-eu khaqlo lo bymr barlar-anr jur yaf-ir-awq. Ngar kavmyaq smr myaq yur-awr, arpyar-anr beuv-eu lof-aer, khaqlo lo bymr khoerbymr-anr beuv ma. Khoernar, ngar ngaq-euq zaqkhav-anr kavmyaq khoerdeuq bighov khof laf-ir ma. Nawr jawr-eu heupaw dzer ga ngar ghov khof laf-awq laer, ngar zaqkhav khoerghaq-anr aernaeq nar, aermawf-eu dawqtsuif-aq, nawq-euq gharduq guvkhar maqpar ya nga. Dovle-awq laer aermawf-eu ma laer aertsaq taq-euq mae. Nawq-euq gharduq guvkhar maqya-eu garkawv daefluf-eu Miqyaer-euq maeqshi ngar sarkir kamq-eu jeq pyeuf-eu ma laer, Yornavshaq Daqbir-anr aernaeq-eu mae. Yornavshaq aer-eu, Nawr jawr-eu khoer paw pav kavmyaq ga-ir mae laer, ngar ngaq-euq zaqkhav khoerghaq-anr aernaeq-eu nawr yagaq nar, teugar jurjur-aer taqpar jawr. Irdov-awq laer aermawf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr irdov-awq laer aerluf mae. Arnyaf yawkaq ngaeqcawq-eu dawq heudawq-anr tafler-eu lafkhoer, arnyaf-euq yawkaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf jawr taef-a laer aer-eu mae. Khoernar, Daqbir daega-anr caev yaf-awr jawr-euq mae. Daqbir khawr-eu Yawrnavsaq arnavni ghoe-awr gaq-eu Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq maeqshi gaq-eu sarjax dzaqtaq-awr gaq-eu mae. Lavshuif lan-eu bawq-iq ghae ngae, jaqbyawr lavdawv taq-euq khawqjeq-anr sanqpaq Sawrluv khawqjawq jawqle-euq mae. Aqyawf nuir-eu gardzer Aqbaqnaq ghaq nuir-awr, Yawrnavsaq ghaq aqyawf-euq maeqshi nuir-eu mae. Daqbir-euq nuirduq ngaeqluf-eu mae. Aerkhawf, khoernan-aq, Sawrluv tiqjeq-iq maqaer ni jawr-euq mae. Tiqjeq nav ghae-awr, yawsanrkhof-anr tafler-eu lafkhoer maqshawr-eu mirnae maqlar-euq ngeur nga laer aqyawf noeq-eu mae. Lavshuif lan-eu bawq-iq janr ghaq-awr, yawqnan yawq keuvlar ngae keuvni, Daqbir-euq nuirduq yawf ngaef-aer javluf-eu mirnae, Daqbir heughaq mirnan nae iqnan keuvni khawqjawq maqjawq larni aqjeq ghae-eu jawr ta laer, Sawrluv Yawrnavsaq-anr narhaq-eu mae. Yawrnavsaq aer-eu, Aqyawf ngaq-anr Baeqlaeqhaeq meuq-anr bi ghof-ir naeqlaf laer sharlar-euq mae. Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer aqyawf paeqyaq-eu arjeuq lawr-eu shaer-eu jeq mrluf-awr, aqyawf-anr maqghof le-aer taqbyaer laer, aqyawf-euq ardov caf-anr laf-eu mirnae bi ghof-ir naeqlaf-awq laer aqyawf ngaq-anr shar-eu mae. Ngar aqyawf-anr ghoer-eu cawq pyeuf-eu ngeur nar, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq jawrgar tiqpov bi ghof-ir naeqlaf laer shar-eu mirnae, ngar aqyawf-anr bi ghof-ir-euq ma. Khoermirnae, nawqnae laeqhmq taq-euq jaqbyawr-anr aqyawf khawqjawq maqjawq lar nya-eu mae laer aernaeq-eu mirnae, Sawrluv Yawrnavsaq-anr nuima paer duidui lar-awr, Kuiqkuiq ya-or, nawr Daqbir jawrbaw taef-aer pyawq-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr hawr-eu nawqma ya shafdawr ni mrluf-eu ngar maqsiq nya laer nawr noeq te lor. Daqbir yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, nawr mirkhanq heukhanq-eu sanqpaq maqya geuf-a laer maqsiq nya te lor. Nymq-mr aqyawf-anr sheuqkhof laf-ir-awq. Aqyawf-anr maqsaef-aer maqghae nya-a. Yawrnavsaq aer-eu, Aqjeq mrtaq-euq jav-eu mirnae aqyawf-anr yasaef ta laer aer gar, Sawrluv Yawrnavsaq-anr joeqsaef-eu laer ganq nae joeqghae-euq mae. Yawrnavsaq aqyawf-euq aqda Daqbir-anr saef-eu laer noeqcaev taq-euq gar yasiq duq-eu mae. Yawrnavsaq Sawrluv nuima paer gar Daqbir-euq gharduq ciqdaq-eu mae. Yawrnavsaq lof-aer nawr tiqghaq nav-euq gharduq ciqdaq peuq ma laq? Oeq jeq tiqjeq, aqyawfmaf sarjax dzaq-eu lof-aer mrbyan-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 20 yawnyir 34 hawr-eu 42 lafkhoer keuvni haw. Yawrnavsaq nuima paer duidui-eu lafkhoer khawqjawq jawqluf-eu cawqtur-awr, khoerngae nan-aq, tiqjeq-iq maqdzaq ni jawr-euq mae. Khoerngae nan-aq, lavshuif lan-eu bawq-iq ghaeluf-eu 2 nan tiqnan mae. Aqyawf-euq aqda Daqbir-anr khoernav nav-aer muir-eu mirnae, Daqbir gharduq Yawrnavsaq nuima tiqpawf-iq maqshar-a. Aqyawfnyaf nae aertaq-euq lof-aer, yawqnan yawq uqshawq paw aqli li yaq tiq ghaq sheuq-awr, Daqbir-anr tanqpuq ir-eu laer irka ghae-awr, khoergar irkeuv ngae, kavbeuv ghae-awr, kavmyaq yurkhof laq-ir sher laer khaer-awr, aqli khoerghaq caevghae ngae, aqli khoerghaq jawr-eu khoerpaw pav tiq laf par beuv ghae-awr, nawr jawr-eu khoerpaw pav kavmyaq ga-ir-euq maqngeur-a lor. Teugar yawqyawf-aer maqjawr ni caevghae-awr ghovuiq-awr ghoflar-awq laer aernaeq-awr, aqli khoerli kavmyaq ghovuiq-awr ghoflar-euq mae. Khoerlof-aer janr-eu dawqtsuif aqli khoerli maqsiq nya-a. Aqyawfnyaf taef-aer siqnya mae. Khoermirnae, Yawrnavsaq aqli khoerli-anr aqyawf-euq guirdeuv-eu keuka meuq-anr bi yur khof ghae-euq mae. Aqli khoerli ghofdzeur ngae, khaqlo lo bymr-anr jur yaf luf-eu Daqbir dovle-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr smq pov awvbyav-euq mae. Aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq yawkaq maeqcur cur-awr ngoer-awr, Daqbir dov-ir-awr, Yawrnavsaq meuq-anr ghof urler-euq mae. dawq pilar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae Nawr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher.